Dzieci trafić. No, jak nie będę się patrzeć. I to szczebli, widzę, że pan pozwolę uczyć. Vreme su strasti, dove Kliskam sama da si. Vreme su strasti, pozwolę uczyć. Vreme su strasti, dove Kliskam sama da si. Ej, Ej, zgadaj. Paniku. Fala que você tipo. Ja będę z tym problem, a to też my. Oj, jak się śmiałam.